Былыргы дьылым былдьаһыктаах мындаатын быралыйар быдан нөҥүө өттүгэр урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын уорааннаах улаҕатыгар сир ийэбит барахсан сиэрэй тииҥ тилэҕин саҕаттан сирэлийэн тэнийэн үөскээбит эбит. Ол-бу диэки одуулаан көрдөххө, бабаарына дьиэ баар эбит. Лип-хаан халҕанын тэлэйэн киирдэххэ, уҥа диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи мэкчиргэ саҕа буолан көстөр уорааннаах улуу киэҥ уорук буолар эбит. Маннык бэйэлээх улуу уоруктаах хайдах бэйэлээх киһи богдо буоллаҕай диэн ол-бу диэки одуулаан көрдөххө, хастаабыт тиик курдук харылаах, суллаабыт тиик курдук сотолоох, үс былас үрдүк өттүктээх, биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дарайар сарыннаах, куртуйах улар кутуругун түүтүн курдук санным байаатыгар дылы сабырыччы үүммүт баттахтаах, үүн тиэрбэһин курдук өтөрү-батары көрбүт урааҥхай одьунааһа. Бу киһибит кыладыкы эбэ хотунун кытыытынан кыырт мохсоҕол курдук кылыйа оонньуу сылдьан аал луук маһын күн диэки өттүнэн күөйэ эргийэн кэлэн баран тобулу одуулаан туран саманнык диэн саҥалаах соннук диэн тойуктаах буола турбут эбитэ үһү. Аллок маһым иччитэ аналахчын хотун эбэм Бачча сааспар дылы кимтэн кииннэхпин, туохтан туйумулаахпын билбэппин. Киһи буолар кэскилбин саха буолар саргыбын ыйан кэрдэн биэриэххин күн төлөх буолуой. Диэн этээтин кытта көйгүөрэн ыллыы турбут көй чыычаах үөрэ бука бары чуҥкуна тохтуу түспүттэрэ. Онтон буоллаҕына аал луук мас барахсан хайдах эрэ ибир кынан хамсаатын кытта аал луук мас иччитэ илэ бэйэтинэн эмиийин кэрэтигэр дылы быган олорон сиэллээх киэргэллээх айыы эбир хамыйаҕынан биһии киһибитин чарапчыланан көрө-көрө аман өһүн амалыйа олорбута эбитэ үһү. Аҕалаатар барахсан тимир дьигистэн уот куталыйа обургу айы аймаҕын атаҕастыан Уорун таалаан уот холорук буолан истэҕинэ эйигин кытта биир тулайах кулуну айы. Диэн баран үрүҥ илгэни быраҕан биэрбитин, биһии киһибит хабан ылаат ыйыстан кэбистэҕэ. Онтон туран уол оҕо барахсан үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ да хоччоххой куорсуннаах хомпоруун хотой кыыл буолан куһугуруу көтө турдаҕа. Төһө өр көппүтүн дьүүлүн дьаабытын билбэккэ истэҕинэ Сир бадылы уустарын уһанар кыһалара сиэрэ уотун курдук сир дьигинии турарын биһии киһибит көрдө көрбүтүнэн көтөн көпсөйөн кэлээт хаба ортото саманан дии санаан төлөн үөһүгэр түһүнэн кэбистэҕэ. Күүтэн турбут күкээнэй уустара күөртээбитинэн барбыттара Кинилэр бэйэлээхтэр ботур-итир кэпсэтэ түһэн бараннар, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын тиирэ кэтэрдэн кэбиспиттэрэ, оҕуруктаах үҥүүтүн уҥа илиитигэр туттаран кэбиспиттэрэ, оҕуруктаах ох саатын хаҥас бүлгүнүгэр иилэ бырахпыттара. Биһии киһибит барахсан үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ да, хомпоруун хотой кыыл буолан тус арҕаа диэки көтөн куһугуруу турбута. Өр дуу, өтөр дуу көппүтүн кэннэ ааттаах-суоллаах араат байҕал арылыс гына түспүтэ. Кукаакы кугас ат барахсан кутуруга субуруйан үрдүк сиэлэ өрүкүйэн сындыыс курдук сыыйыллан аттынан ааһан истэҕинэ, биһии киһибит хара улар курдук халыйан баран хап гына олоро түспүтүгэр ат барахсан тоҕус түүннээх күн тоҥкучахтыы мөхпүтүгэр биһии киһибит дьэллик барбыт тэһиинин чиккэччи тардан саҥа өйүн-төйүн булан эрдэҕинэ тус арҕаа диэккиттэн кыыс дьахтар ытыыр-соҥуур саҥата кумаар саҥатын курдук эймэнийэн иһиллэр эбит. Абай уолун аҥарыйар атамана тимир дьигистэн уоран талан бардаҕа Биһии киһибит барахсан аналлаах атын кыыс дьахтар саҥатын хоту эргилиннэрэ тардыбыта, онуоха буоллаҕына кукаакы кугас ат барахсан кэннинэн тэйэн кистээн дьырылатаат киһилии кэпсээн киирэн барбыта. Анньа, тыбырайбын, тыкырайбын, Арын аргыспыраным мытаҕа баһылыгым абыраллах иччим. Дьөһөгөйүҥ оҕото түргэнник көтөрүм буолуох курдук оҥостоҕус кустук курдук куһана Таат. Ол кэнниттэн ат барахсан тохтообокко ойутан аан дойдутун арҕаа уһугун диэки астаран тиийэн өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, байтаһын ынах хабарҕатын хайа быспыт курдук хаан дьаргылаартык таҥнары дьалкыйан киирэн бара турар эбит. Биһии киһибит өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, Көстүбэт уолун көлөтө күөл ньамаҕын курдук өҥнөөх өлүү моҕой оҕуһа буор булгунньах саҕа буолан сыныахтыы сытар эбит. Ол улаҕаатыгар хам кэлгиллибит нуолах солко суһуохтаан Ньургуйаана куо барахсан тура сатыы сытарын көрөн биһии киһибит атыттан сулбу ойон түһэн Ньургуйаана куо барахсаны туруору тардан баран Кэлгиэ быатын. быһыытынан быта курдук быһыта тыытаат аналлаах атын үрдүгэр олордо биэрбитэ уонна атын самыытын лас гына охсон кэбиспитэ ат барахсан соҕотохто унаарыс гынан хаалла. Самаҕын туорайыттан соҕотох атахтаах түөһүн тылыттан үүнэн тахсыбыт соҕотох илиилээх абааһы уолун аҥаарыйар атамаана дьэ өйдөнөн суоччоҕотох эт бэргэ хараҕынан будулус-идилис көрөн кэбиһэ-кэбиһэ соһуйбут омунугар уода-саадас гына-гына үөгүлүү турбут эбитэ үһү. Аттатай алатыгар оҕолор Билибэйэлэх кулун кыртай уолчаным куобахтан сиэн улатан Мөн бэйэлээҕи эрэйдэмэри бэйэтинэн кэлбит буолбут дуу. Онуоха буоллаҕына биһии киһибит хайа үйэҕэ хабараан хаана киирэн, абааһы хаарыскай муннун хайа анньан таһаарда, кэрэх тириитэ киэргэлин моҕой тириитэ моойторугун хастыы тардан кэбистэ. Үөгүлэһэ түһээт, эт илиилэринэн эллэһэн киирэн бардылар, икки аарыма бухатыырдар орулуур 30 хонук устатыгар охсуһаннар, Орто дойду оппуос буорун өттүктэригэр диэри үлтү кэһэннэр үтүрүһэ сырыттахтарына, үрдэ халлаан өрөҕөтүн диэкиттэн үс айыы дьөһүөлдьүт кыталык кыргыттар намылыйа көтөн кэлэннэр ыллаан кыҥкырдаан бардылар. Домини дом, домини дом, Уот кодолу байҕалга бухатыр охсор буолуктас хайатыгар баран охсуһаҕыт. Айыы дьөһүөлдьүк кыргыттар үрдүлэринэн үстэ эргийээттэрин кытта икки бухатыыр тутуспутунан турбутунан көтөн курулуу турбуттара хаан бадылы байҕал бухатыыр охсуһар буолах хайатын чыпчаал төбөтүгэр чырбас гына тура түһээт, уолуктарыттан хапсыһаат охсуһан киирэн бардылар. Орулуур отук хонук устатыгар охсуһаннар уҥуох-уҥуохтара хороһон тахсыбытын, өлүү хара суордара өлүмнэһэ-өлүмнэһэ тоҥсуйбутунан бардылар, иккиэниттэннэри сытаннар илии-илиилэриттэн илгиэлэһэн көрө сыттылар, Биһии киһибит ытыыр-ыллыыр икки ардынан тойуктаах буола сытта. Аллоок маһым аһыныгастаайыта буолбут аналахчын хотун эбэ. Чөллөрүн көлүйэбиттэн үөрүҥ илгэни өрө көтүтэн аҕалаҥҥын айахпар таммалытан биэрэриҥ буоллар Хааным киирэн хараҕым сырдаан урукку чэлбэр түһүөх этим. Ол сытан өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, барбатах балык миинин курдук бадыа-бүдүө халлааныгар арай сырдыга арыллан кэлэн ичигэс самыырынан ибиирбитинэн барда. Биһи киһибит эҕирийдэҕин аайы этэ-сиинэ тиллэн, уулаатаҕын аайы уоҕа-күүһэ оннугар түһэн ойон турда, онуоха абааһы уола тыймыт үөм буолан кэп туонан өлөр өлүү уутугар таҥнары чаккыраан бара турда. Дьэ, биһи киһибит барахсан өрөгөйө үрдээн аналлаах атын хоруотаан ыҥырарын кытта кугас ат барахсан иччитин иннигэр кэлэн хоруйа тэбэ түстэ диэтэҕэ. Онуоха буоллаҕына биһи киһибит икки илиитин утары ууммутунан акка олорор кыыска баадаҥнаан тиийэн тэҥнэһэн туран уоһуттан Тан уохтаахтык убураан сырайыттан сырылаччы сыллаан ылаат, атыгар хап гына олоро түстэ, орто туруу дойдуларын диэки салайа тутан кэбистилэр.